Taén iraga kena stroke. Aduh, yén setiap orang tuh memang ditakdirkan kal taén kena. Kena. Sing di stroke, kencing manis, apa dah penyakit apa aja. Bukan. Apa ranang? Apa? Niki pepelajahan iraga Ida Dané sareng sami. Apa? Beda napi, Bu? Apa? Ané idup, ané jani, Hah? Ané jalanin, ané jani, akibat dari karma wesanan iraga ané malu. Ané malu. Ané malu. Nah, apa pegaén raga luung, gaén raga malu, jelék, gaén raga malu. Jani manggo. Oh, jani manggo gitu. Jani manggo. Makané. Yén melod umah cang. Oh. Ada nak éwér saja, eh sing éwér, sombong saja no. Oh. Lén suba sombong, lén suba pokokné negatif. Oh. Ati yo pang sugih nyak betara eh. Nah, sing betara rana. Tuh ulian di kehidupan ané malu, yo baik, berbuat baik, selalu mapunia, selalu artinya pertimbangan yo ke hal-hal baik pidan. Oh gitu. Oh, karena tuh idup lantas jani, nepukin lantas jani luung-luung. Oh. Yén jelék laksanané jani, kehidupan ané kal jelék panggih. Nak gitu mula perjalanan hidup.